ja Maarit pyökkäsi jo mahtumaan vielä. Täti Maari! Hei Joula! Jouluaika! Tere tulemast meie esimesse jouluvideosse! Ma otsustasin ka see aasta siis selle jouluhullusega kaasa minna. Sest minu kanalil väga jouluvideosi ei ole kunagi eksisteerinud, sellepärast, et... Sa ei ole jõudnud kunagi ajaga kaasa. Ma postitan jouluvideo sul märtsis. Et on aeg muuta seda. Ja siis ma mõtlesin, et ma teen tüdrukutele täna. Ma teen väikse quizi. Mis eesti käes on? Küsimused. See on üks nagu funny küsimuste mängu. Ja kas ma olen õigesti aru saanud, see on jõuluteemaline. Jõuluteemaline. Ja me oleme muidu ka isaga hästi suured jõulufännid. Aga ma mõtlesin, et mis ma hakkan niimoodi. Millal on jõulud? Ei. Ma teen seda lõpusavaks. Ma olen siin kotis varasja. Nii, tüdrukud. See tuleb. Ise valite. Kumb paneb kumma pähe? Aitäh! Suuna, sina tahad hoopis seda pähe panna. Pole käärva vaja. Kuna aga kas muidu ma saaks need endale, sest ma mõtlesin just selle peale, et... Aga minugi poolest jõulud on andmisaeg. Jõulu podcasti osas meil võiks olla. Aa, päriselt tõe. See on midagi funni. Ega ma ka siin loonad ei ole, eks? Ma panen oma Joosepi päkkapiku mütsi pähe, jah. Nii. Getting in the festive spirit. No tüdrukud. Väga tore. Väga nummi ju. Ma olen nii shiny. Nii. Sellega see ei piirdu. Ossin Tigerist sellised tahvlikased teile. Siin on ikka prepp. Ja nii, näed sulle tahvel. Praegu realiseerid ideid, mis mul on podcasti jaoks. Päriselt väga. Tahvlikesed ja... Osa on ikka laenata siis. Mis need on? See on need pakid. Nii ja teile ka. Nii. Ja siis, ega me niisama küsimust ikka ei tee, eks ju. Ikka kauin tuleks ka tore, eks ju. Ja selle pusi ka Tigerist. Nii, te saate mõlemad, ma tahtsin tegelikult, et mul oli idee selline, et otsida üksed minisussid, nagu üksed punased stockingsid, nagu mini, aga ei olnud. Ja te mõlemad saate siis ühe väikse kingikoti. Nii. Ja ikka küsimuse eest, kui vastab tõigesti, kogute siis väikseid maiustusi. Ja kellel on lõppude lõpuks kotis rohkem maiustusi, see on võitnud. Väga tore. Väga äge idee. On, eks ju? Ma olen järgmise aasta idee kanus. Järgmise on väga hea. Olete te valmis? Küsimus number üks. Filmis Üksinda kodus läheb McAllister's perekond reisile, jättes Kevini koju. Kuhu linna nad reisisid? Räägime esimesest osast. Esimesest osast. Ma tean teine osa. Tean. Kuhu linna nad reisist? Mina vist tean seda teist, aga ma midagi lihtsalt kasvõi panen siis. Vaatan, et... Ma panen siis sellega. On siit üldse näha ka siin, ma ei tea. Võite näelda? Ma ei tea, kas on näha, ma näitan niimoodi. Ma arvan, et ikka on näha. Ma tean, et mul on õige vastus. Kas sa kujutad ette, et sul on mulle vastus? Ma tõksid Floridasse. Pariisi! See on teine osa. Siin ma juba olin nagu, sest ma olen teine osa. Oled sa kindlalt? Minu arust on teine. Jaa! See oli teine osa. Kas nad ei läinud Pariisi esimeses osas? Ei, sest Pariisis nad ju helistasid see kõne, see, et oli see hotelli asja ja kõik asjad. Ise ka aga, oota nii, nüüd kontrollime. Kontrollime lähe. Kontrollime jah, võibolla ma malu petab mind täiega. Nii. Loplot. Päris, jah? Läksidki Pariisi või? Jaaat! Ma sain õige. Aga mul oli ka siis valesti meeles, sest ma reaalselt ütlesin, et ma olen... Jaa, mina mõtlen ka, et see oli esimene. Nii, üks jõuluvana tahab sulle kingikoti libiseda. Fine. Ma tänan. No nii. Nii. Võits pettumus. Sa oled, ma tean, ma tean! Mul on raudselt ei. Ma olen humbled. Aga that's the spirit! Tõesti, ma olen humbled. Vähemalt sa usud seda, mida sa kirjutad. Nii, olete valmis nüüd. Teine küsimus. Mis riik alustas traditsiooni, et panna jõulutähel üles kuuse puu? Ma küsin teie käest riiki. Riiki. Country. Country. Panna üles kuuse puu. Jah. Et muidu olid jõulud lihtsalt jõulud, aga üks riik alustas traditsiooni, et üles panna kuuse puu. Ma panen suvaliselt, ma ei tea tegelikult.
Mina nagu mõtlen, et ma tean, aga ega no. Mina ei tea. Minul on Saksamaa. Ma arvaks ka võibolla, see on õigus. Ma põin Soome. Jõu, mitte sul on õigus? On! On! Jõulufanaati! Ma just tahtsin öelda! Ma olen ikka trai fanaati! Ma räägin sulle ühe candy cane'i siia sisse. Oota, kuulge, ma pean järgi jõudma. Jaa! Tühja kutiga ei saa lahkuda. Ei saa tõesti. Nii. Äkki seda sa saad? Pihta. Nagu sa oleks kümnes küsimus juba. Äkki seda oleks saanud. Nii, kolmas küsimus. Kuidas on hispaania keeles häid jõule? Se on tullut kovin keus minä kojo. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Kas sa saad ruskirjoitsin vasti? Oota, ma arvan, et sinu õigesti. Feliz. Feliz. Oh my god. Ja ma veel tahtsin öelda, et kirjapildis ma nüüd küll. Ei, no kirjapildis hea, kas see sobi ju, siis sa ütlesid, et kui see on üks. See ei sobi, aga... Kõige vastus on ikkagi. Vaata, kui sa... Aga sellest, et ma olen šokeeritud, sest Kaisa teab... Ma tean hispaania keelt. Ma arvan, et Navidad, ma spellin valesti. Aga ma annan ikkagi punkti, sest nagu... Muidugi, et sest sõna on õige. Vastus on õige. Nii et kommikotid teile. No tulele poleks hella viin hoopis. Nii, sulle komme, sulle komme. Ei, sa oled väga pikk. Me saame pärast lihtsalt ära süüa need kõik asjad. Jaa. Sa oled väga pikk praegu. Issa, ma loodan, et mulle jätkub ikka. Nii. Neljas küsimus. Mis on olnud läbi aegade kõige müüdum jõululaul? Ma pakun ainult, ei oota, aga see on ju kauem olnud. Kõige müüdum. Kõige müüdum. Ja fun fact, see on ka läbi aegade kõige müüdum laul. Isegi mitte jõululaul. Ma olen jõulu variante, mida panna. Nii et see on kõige müüdum laul maailmas. Kas muidu on lubatud korra vaadata Spotifyst? Ei. Ai, sest seal näeb leidi või? Muidu ma olen... Kahjuks peate lihtsalt pakkuma. Aga ma pakun kahte varianti, see ei lähe arvesse. Ei lähe. Kahjuks peab ühe valima. Tõesti, issad jumal, aga see on ju päris raske. Kaks varianti. Ma panen samildiselt selle ühe ja siis... Ütlen, kui see teine oli kas... Issan, ma ka hakkasin kirjutama selle laulu, kui ma olen eegnud seda... Refrääni, ma ei tea, mis selle nimi on. Ma luen õigeks, kui ma saan aru, mis sa mõtled. Ma olen kolm varianti, ma ei tea. Nii võite näidata. Mina kirjutsin It's beginning to look... Ja see on ju päris nii. Jah, ma tahtsin ka panna seda. Ma panin Whammy Last Christmas. See ära. Kahjuks mõlemad eksisite. Nüüd oli mitte kõige populaarsem laul. White Christmas. Asu? Jah. Seda ei oleks ka mina arvanud. See ei olnud minu peas, jah. See oli tõesti. Tõesti lükka huvitav. Aga mul oligi All I Want For Christmas, siis It's Beginning To Look A Lot Like Christmas ja Wham! Sest et see on nagu olnud. Mul sama. Et White Christmas on tõesti nii. Jätkame jõululaulude teemadel. Viies küsimus. Mis populaarne jõululaul oli tegelikult kirjutatud tänupühade jaoks? Üks väga tuntud jõululaul, mis tegelikult... Ma oletan siis, et seal pole kasutatud sõna Christmas. Ja kus juures sul on õigus. Seal ei ole ühtegi sõna Mother Christmas. Võin öelda vihje, kui see aitab teid. See oli esimene laul, mida lasti kosmoses. Nega aita. Noo, ei on. Ei. Ma käed järjest laulud peas lihtsalt. Minul nüüd käib ainult see It's Beginning. Kristus. Oota, ma üritan mõelda korra. Mina annan praegu alla. Kas Michael Bublé on seda laulnud? Ma arvan, et kindlasti. I love Michael Bublé. Ei tule. Noh. Jingle Bells. Ja see oli mul peas! Jaa. Ma olingi... Tõesti. Seal oli ikka Christmas. See oli käis mul peas, ma olin nagu... Jingle Bells. Vaat, sa pead ikka suvaliselt pakkumiseks kirja panema. Jah. Komi teavad mulle. Teavad küll. Nii. Kuues küsimus. Mis kompani kasutas esimesena jõuluvana oma reklaamis? Okei.
Coca-Cola. Ja teil on õige vastus. Ma tegisin seda, et esimene punane jõuluvana. Jaa, vist oli. Et varem oli tegelikult roheline jõuluvana. Jaa, et jõuluvana tegelikult oli erinevaid värve. Ja miks üldse kasutati? Sellepärast, et taheti, et kuna jõuluvana pigem oli selline hirmus inimene. Siis ta taheti normaliseerida. Jaa, et oleks lastele nunnu ja selline äge jõululik. Jaa. Nii, seitsmes küsimus. On nalja küsimus. See on nüüd üks minu moodi nali. Miks on jõuluvana nii hea karates? Miks on jõuluvana nii hea karates? Issand jumal, kus kirjutab. Lause pidi siia nüüd juhab minema. Miks on jõuluvana hea karates? Mäleta vahel, ma ei tea. Ei, pane mingi naljakas suvaline asi ikka nagu, sest siin ei olegi ju nagu... Mul tules nüüd sellest nagu, miks on jõuluvana hea karates? See tegelikult hästi geniaalne ja see hästi loogiline. Minu arust mul on päris hea vastus, aga see ei ole kindlasti see õige. Kas võin öelda, ma ei just kirjutada? No ütlen, nii. No mina panin, et sest teda tahetakse pidevalt röövida, kuna tal on ju need kingitused. Ja siis nagu ta peab fightima off people. Okei, ma mõtlesin, et ta võib backflippe tegema korstnasse kogu aeg. Seda ma korra mõtlesin. Väga... Loomingulised. Jaa, väga loomingulised vastused. Tegelikult vastus on väga lihtne. Sest tal on must öö. Okei. Lähme edasi. Mida panevad traditsioonilised ukrainlased? See tähendab seda siis, et mitte tänapäevased ukrainlased. Võib-olla panevad, aga... Ukrainlased? Jah, traditsioonilised ukrainlased oma jõuluvuse peale. Midagi nükest, mida sa ilmselt ja sa ilmselt ei paneks. Kas nagu kaunistamiseks? Jah, et see toob head õnne. Mida ma ei paneks? Kas tava inimesed panevad ainult ukrainlased? Ei, no sa isegi ei paneks. Ei, sa ei paneks seda. Mis hea kamar? Ma mõtlen ka mingi toidu asi. Oi. Väga huvitavaid küsimusi oled siin leidnud, Marit. I did my research. Nüüd oled sina see jõuluekspert. Kartulid. Ma panin leiba. Tahad teada või? Ämbliku võrku! Tagu. Jaa. Et nad uskusid, kui sul on kuuse peal ämblikud või ämblikuvõrgud, siis on good luck. Okei. Ilmselt tõesti. Aga huvitav lähenemine. No isiklikult ei tahaks. Jah. Ei. Aga nemad tehku, mis tahavad. Tõpselt. Nii. Nüüd on selle küsimus. 9. küsimus. Mis on kõige suurem jõulukink, mis on kunagi kellelegi antud? Kas suuruselt? Füüsiliselt, jah. Et nagu hästi suur. Jõulukink? Jah. Ja see on mingi public record või? See on nüüd avalik kingitus. Nagu nüüd, et see ei ole mingi eraisikule, et ma annan sulle auto. Okei, väike. Ma panin juba saar kirja, aga tegelikult. See on mingi konkreetne asja, nagu päris konkreetne asja, et see ei ole mingi üle üldine mingi saar või see. Ei, see on konkreetne asja. Statue of Liberty. Sama, jah. Õige vastus! Oligi! Fun fact, et seda ei antud tegelikult kohe üle, aga see pidi olema jõuluking. Aga kuidas meie ajus hoopis ma tõest ei tea. Te ei tea. See on huvitav. Aga tublid olema. Tõesti. Ma olin tegelikult kahe asja vahe. Ma olin kas Eiffeli torn või siis... Ma kusagi panin selle ja... Aga jah. Nii. 10. küsimus juba. Nii, millisel jõululaulul on kõige rohkem erinevaid salvestatud versioone? Te võite siis öelda, sellest on ka eestikeelsed varianti, et te võite öelda, kas siis eestikeeles või inglisekeeles. Jälle meil on mitu lauluvalikud. Võin öelda vihja, võibolla see ei aitud, et mitte kuidagi moodi sellel on. 733 salvestatud versiooni. Ja mõelge, mis veel siis ei ole salvestatud. 700. Mul on ka nüüd kohal. Jah, ma ei viitsi kirjutada. Nii. Ma keselt, ma panin nüüd 7 beginning to look.
mina panin Let It Snow. Tegelt on. Oota, muidu see ei läheks nagu nii õige vastusena, aga muidu ma mõtlesin ka Rudolph the Red Nose Reindeer. Jah. Yeah. Ei ole. Okei. Okay. Tegelt väga lihtne vastus. Kuidas see siis inglise keeles on? Silent Night. Silent Night. Okei, jah. See on vist väga nagu vana laul ka. Jah. Nii, okei. Nüüd on ikka huvitav. Ja ma ei saanud selle aru, kas see on räägitud tervast maailmast või USAst. Ma eeldan, et see on USA kohta. Nii. Nii. Ütleme nii, et see käib USA kohta. No nii. Mitu inimest keskmiselt satub iga aasta jõuludekoratsioonid üles panemisel emossa? Ja ühe aasta kohta. Ja teeme nii, et ma annan punkti aasta. Üks aasta? Üks aasta. Ja ma annan punkti sellele, kes lähemale paneb. Issand. USA koht. Terve USA. Palju? Emossa. Kas seda tohib teada, mitu inimest USAs on? Mitu kolm? No, mitu sada miljardit? Mitu miljardit? Miljardit vist päris ei ole. Mitu inimest emosse jõuludel? Enamasti siis kukutakse. Kui paneks jõulud üles üles? Ja. Oota. Ma oleksin ka... Okei, ei. Mina panin miljon. Kaisa nüüd peab muidugi... 990 000. Mis te arvate, et nad teevad? Nii hullud ka ei ole. No, kas see on terve USA peale ju? 15 000. Oi. Aga tead, no kuna sa paksid... Ei, aga see ei lähe ikkagi. Ja, no mina ütlen vähem. Okei. Okay. Aga see ei lähe ikkagi, sest... Et... Ei lähe, ei saa punkti. Ja. Ma ei annaks ka meile, kui ei, ma olin. Ei. 15 000 ikka väga muu kui miljon. Lähme sedasi 12. Küsimus. Mis muinasjutt inspireeris jõulude ajal piparkoogi maju valmistama? Muinasjutt. Äkki. Ma panin Hans ja Greta, sest see nõide las piparkoogi majas. Ja see on õige vastus! Väga nõnju. Väga hästi. Kolm küsimust on jäänud. Nii. Nii. Olet valmis. Mida oli kujutatud maailma kõige esimesel jõulukaardil? See on huvitav küsimus. Esimesel jõulukaardil? Jah. Ütlen, et see kaart on siis valmistatud aastal 1843 ja see müüdi 2015. aastal maha üle 10 000 dollari eest. Ja inglise keeles selle kirjas hand-colored, whatever that means. Kas see on loogiline asja? Ta on loogiline, ma tuleb mõtlema. Vaatame, mis teil siit tuleb? Lumine väli, mets ja lumesõdu. Tegelikult oli... Perekond veini joomas. No jah. See ei mõte, kes ka mul korra läbi, sest ma mõtlesin, okei, okay, selline ajastu. Mina mõtlesin kingitused äkki. Ma mõtlesin korra. Jah. Jääga. Okay. Nii. Viimased kaks küsimust. Nii. 14. Mis riigis tähistatakse jõule sellega, et kogunetakse rannas? Rannas? Rannas. Inimesed saavad kogu rannas, et jõule tähistada. Ei oota. Austraalia. Ma ei tahan öelda, ma panin Hawaii, aga see mulle nagu... Ma olen ju riik. Ja ma olin seal osa riik. Hawaii ei ole õige vastus. See on täiesti Austraalia õige vastus. Randa lähevad. Jaa, sest vaata, kui meil on ju jõulud, on neil suvi. Jaa. Ja siis nad täistavad. No neil on ka jõulud, aga neil lihtsalt ei ole vaja. Ja neil on kuum seal. Ma ei arvanud, et nad randa lähevad. Doesn't even make sense. Isegi keegi mu tuttav kunagi käis jõulude ajal Austraalias ja ütleski, et nagu olidki mingi on the beach ja mingi kokteilike. No okei. Vot cool. Okei. Ja tänane viimane küsimus. No nii. Sa huvitav küsimust. Ma räägin. Mis on kõige edukam jõulufilm läbi aegade?
Ja nüüd see ei ole see. No kaks suurt valikut ju põhimõtteliselt on. Või noh, minu arust, aga jummel, no nüüd peab ju valima. Ma olen ikka selle, aga ma pakuks, et see on see teine. Ma pakun, et see on see teine, aga okei. Home Alone. Kahjuks, teile mulle vastus. Grinch visa või Grinch. Grinch on õige vastus. Kurre. No nii, et... Just vaatasime ka enne, kui Marit tuli. No vaat. Luegi siis kokku mitu maiustust jõuluvana käes ette. Mis on? Neli. Viis? Kuus? Kaks, kolm, neli, viis, kuus. Meie võitja on Kaisa. Mina Kaisa. Jaa. Võt. Väga tore mängu oli. Eks ju? Jaa. Isegi jõuluhtul võiks jõukest mängu mängida. Jaa, veel otsiks mingid küsimusi ja teeks. No võt. Ja me ikkagi teadselt vabadus sammas kingiti jõuludeks. See oli meil. See oli ainuke vastus, mis teil minu arust mõlemal läks. Ei. Ei, see oli veel, aga jah. Aga see oli selline, et huvitavad me teadsime seda minu arust. Nagu see on jah sõike lambine asja, mida teada. Jaa. Nii et ilusat siis jõuluhooaja algust meile, lööme väikse krõksuga veel kokku, eks joo? Mul ei ole siin enam soovitud aega, aga... Aga mul küll on. Ja täitsa ma soovitaks ka perega seda teha või sõpradega, kui sa jõule pead. Kas või võtta need samad küsimused, Maarit oli vahe eeltöö ära teinud. Just. You welcome. Ja järgmiste videoteni. Tšau! Tšau! Bye!